Dyddiad heddiw ydy'r ail o Ionawr 2018. Hwna ydy'r tro gyntaf dwi wedi deud o. Mae'n 2018. A dwi'n sal. A mae stafell fi mes. Ond mae flwyddyn yma'n dod yn dda, dwi'n meddwl. A dwi'n gobeithio. Ond mae lot o bethau dwi eisiau neud fan yma. Mae yna ffilms dwi eisiau ddangos i bobl. Ffilms dwi eisiau greu. Ac just enjoyo bywyd. Dwi'n meddwl dyna di gol flwyddyn yma. Ac allan dwi eisiau neud fideos. Dwi'm yn gwybod. Heddiw yma dwi eisiau siarad am un album, ac un album yn unig. AM gan Arctic Monkeys. Y ffordd dwi'n gwrando'r gyddoriaeth ydy gwrando ar allan beth sy'n y chart, gwrando ar un neu ddau can arall, a wedyn dwi'n mynd yn obsessed. Un efo album, neu artist, neu playlist, a dwi'n gwrando ar hwnna non-stop. A mis yma, Arctic Monkeys efo. Ac yn specific, AM. Dwi'n mynd gwybod pam, ond da mis cyfa, o'n i efo'r album yma ar repeat, ddim byd arall. Ac dach gwybod pam ydych chi'n mynd o'r un cana, ac mae bob dim amdano fo jyst yn teimlo'n iawn iddo chi, a mae'n disgrifio beth ydych chi'n teimlo. Wel, nath hynna ddigwydd i fi efo album cyfa, ac dwi erioed i gael teimlad fatha fo. Oedd o'n surreal, ac eto jyst mor dda. Ac dwi'n licio stwff arall Arctic Monkeys, so mae'r album yma jyst mor arbennig iddo fi, a mae'r mis yma o ran cerddoriaeth fi, di bod yn eitha one track, ond mae'r track yna di bod yn anhygoel. Os chi ddim di clywed am Arctic Monkeys. Studio 3, please. Hedydd, Ioan i Studio 3, diolch. Helo Hedydd, croeso ac diolch am ymuno efo ni heddiw yma. O, na, mae'n iawn. Diolch. Felly mae'n dod i ddiwedd mis Ionawr. Sut mae di bod? Sut mae'r mis di bod ydych chdi? Mae di... Do, mae di bod yn mis iawn do. Bach yn araf, ond dyna diolch dechrau flwyddyn de. Wel, ie. I rhai bobl am well gen i fi fynd fewn yn syth fy hun, dechrau de, ond bawb o'i beth y bod. Felly, be wyt ti wedi cyflawni yn union y mis yma? Pa waith ti wedi bod yn neud? Dwi mewn band ac da ni'n gweithio music ni a caneuon ni. Do, dyna di, mae hwnna wedi bod yn un o'r bethau. Mae'n sy'n meddwl yn gweithio ar y cerddoriaeth yma. Cerddoriaeth? Oce, ond ffilmiau, ti'n gwybod, beth ydy'n neud? Sam, dwi wedi gwaith ysgol, ti'n gwybod, mae gwaith ysgol yn cymryd lot o amser a gweld gweithio hwnna. Ia, ti efo digon amser, ti ddim yn isiw mawr. Gawn ni dros ni'n symud ymlaen gwestiwn nesaf. Yndi. Felly, be sydd wedi digwydd ym mis Ionawr? Hedydd? Ia. Ia, be sydd wedi digwydd yn mis Ionawr? Sorry, dwi'n bod... Na, Hedydd, lle ti'n mynd... Sorry am hyn, mae'n rhaid bod yna rhywbeth bach yn bod. The mirror's image tells me it's home time, but I'm not finished, 'cause you're not by my side. And as I left, I thought I saw you leaving, carrying your shoes. Decided that once again I was just dreaming of bumping into you. Now it's 3 in the morning,
And I'm trying to change your mind. Left you multiple missed calls, and to my message you reply. Why do you only call me when you're high? Why do you only call me when you're high? Somewhere darker, talking that same shine. I need a partner. Well, are you out tonight? It's harder and harder to get you to listen. We're rocking through the gears, incapable of making all right decisions, and having bad ideas. Now it's 3 in the morning, and I'm trying to change your mind. Left you multiple missed calls, and to my message you reply. Be oedd hwnna bora yma? Be? Y cyfweliad na? Ti'n di wneud dim byd mor ddwgol nes? Oh, gosh, dwi'n gwybod. Who's yn bod? Brain fi. Ti'n depressed? Na, dwi'n mynd yn mad. Dwi'n yn gweithio, dwi'n yn neud dim byd. Dwi'n jyst yn procrastinator rhedeg y ffaith ydy. Os dwi'n yn gweithio, dwi'n jyst yn explode yn diwedd. Gwneud gwaith a gwneud beth sy'n gwneud fi'n hapus. Just... Na, chi. Mae'r bethau'n digwydd efo pobl. Mae'n jyst yn chwarae pen fi sy'n. Ti'n gwybod bod chi'n gallu siarad efo ni unrhyw beth eisiau? Dwi'n gwybod. Ond nes i ddim. Ar dyna sy'n di blandio efo yma. Nes i'n deitha neb. Nath brain fi jyst chwalu efo. Diolch mor ddrwg a hynna. Na, dwi'n dramateiddio bob dim. Ond, mae di bod yn bys bach od. Chi beth ti'n gwneud? Trio gadael o fynd.